everyone! Matutudong aldaw, anad kumalatay titunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Jana, saan naapod no anagan tintay drama. Ngamsakbay na, makablawa man pa ni Maricel Daligis, Rosemary Cabang, kani Mariel Rodriguez. Kastimanti ko na ni Kabsat Jana, Dear Manang Bianang, nasapa na balot tinak kat gaputa ubing pay tilangana, adulat ta dagiti agrayo kan kuana. Jak kumakayatan ang makirelasyon ti inak, nga maagpilit mat. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Nanang, makiasawa akon. Apay, addan aya urnong jay nobyo man ako. Adda ka numot na nanang. Uri simple lang akasara. Tinapatag, makapagsimpa kami ka ni Roy. Ay katuwan na ada kayo matan iti ustong nga edad. Ibagam nga rod iti nobyo, tadumanon dan. Wen nanang. Hey, pakaragsakak launay ata. Sikat ti agbaling nga balayan ka, ay may. Ti pagsayaatan na balayan. Agiin na si Deglaeng ti babalay tayo. Nalaka ti agpakasar no agkakaruba dagiti agkasar. Wan nga raw. Amom, jak ni namnama sikat ti agbalin nga abalayan ka. Ay, nabayagin nga agayan dayat dagiti anak ta. Jak pa'y pulos na puutan na nagapada abalayan. Iso nga amok, iso da ti agkagasar. Wan matket di ang sayang. Ha? Sayang ti... Sayang, tanaunaan dat ka. Ha? Ay, naunaan data nga? Ko ay, awan gaya. Basta, ada ko maibaga mabainak may na mangibaga. Ha? Anya day ta aya, abalayan? Ay, basta, maamuam tumatlaang. Kupi-kupak pailaang. Ang ibagak tumatlaang abalayan. Roy, intag sukatan. Masikuranak dito'y gaon ko. Tagaangan na. Sige nga ron, mapit lang, ta alalayan ka dyan. Agsublita matla adagos dito'y lamisaan ta. Apaman ang makasukat ta, Roy. Dyan kita ni nanang. Nalaing mo't gayam agsala. Ay na, kasta ti paglaingan ni nanang. Man nakisala ka nung amin idibalasang paikot. Kanure adan asawa ken anak na makisala latanok wa. Awan mo't inananan. Saan nga ta amabanog? Ay na, nairwa mo ni nanang iti kasta. Adun tupay ti atiw na nga agtutubo ang makisala. Pati pa nagkawkawis na kaslag tutubo. Sexy matlat ta ni nanang nga uray bumakitay. Naasikaso mo ngamin iti bagina, nalaing agdala. Wan nga raw. Manutawan na naya. 52 nan Sana madlaw. Kaslag tawon la iti 40. Huwag nga ron, nagado ti mangipagbaga kaslag kabsat kami kanulaan. Ne, madlaw mo di lalaki akasalsala ni nanang, Roy. Itay pa'y aday tati mangisalsala ka ni nanang. Kasla very close dan ngagsalsala. Wan nga raw. Nag-sweet damot tayo. Ay, inaksanawaan ni nanang Saan rin? Bay makisala. Kasag paminsan mo't lang adapasala dito yung lugar tayo. Nalpasan ti kasarta dyan Kamaod dyan na. Agasawa tamot lang ay. Wen nga ron. Ay, nalpas matlaangan ti papaskan tayo. Kasano nga ay? Agawid tayo di balay? Ija ti pagnaadan ta? Awan kadwa ni nanang no pumanaw ta dito'y balay. Dito'y talatan ang agnaad. Naimbag ka dagiti dadakkel mo, ta dagiti kakabsat mo ija kakadwada. Wan mat kat di Alang arod. No dito iti kayat maapagnaadan ta. Sikat ti masurot dyan Adan ni nanang mao dyan Awampay mo, tatang. Apay, aday bagayo ka ni nanang? Ay, kuha. Adala ko maitid ko kinkwana balasang kaw. Ha? Anya day tangay, tatang?
Ay, intong sumang putlangan. Ada dito bulsak. Ha? Apay, basta umayak. Awan ni abalayan. Jak nga rod amo no sa dino ti papapanan na tatang. Kanayon ang marabyan. Papanan na nga tangarod ngay. Alang araw. Baliwak tumanan ti umay balasang kao. Oh, naggapuan nyo nanang. Nagturukan nyo iti rabi eh. Kwa. Ada na panan mi kadagiti gagayom ko. Ha? Sige, tagpulesa. Ta iturog ko man biit. Ay, po na po yata nakatalaga. Ala. Masansanin akastatar aramidon ni nanang ah. No daduma, marabyan na sumangpet. No daduma mat, saan nga gawid? Pagturturugan na nga ta talaga. Awan ka di pa, Jana. Ay, awampay matroy. Simang po man ti binulan kon. Anya, kaano nga tanging nagsikog ka? Makatawanan nga agdendin nata. Di tamot lang makabukilan, bakit? Wen nga rod ah. Angam di ta mapukawan itinamnama lakay. Patsak nga agsikugak tumit laeng. Nani, Ha? agbakbakwar ni nanang. Apay nga tan? Ala, ay na. Simruman nga tatay migraine nan ah. Kasta na nga no kumaro ti sakit ti ulo na ket. Kasta ya, ala, inkang harod alalayan, takaasimay. Sana may green day to anak ko. Ha? Anya nga rod ngay nanang. Mabait na ka mangibaga anak ko. Kababay na talaga. Ha? Apay? Anya tibain niyo? Pakawanan na kumanak ko. Nailaw anak mo. Kunak ano saan nagbunga dayjay. Ay, di kay maawatan nanang. Di na ko mga rugurguraan awan. Sorry. Hanggang at the boyfriend ko. Kat namin daw na nailawaan kami. Ikat kita masikog ako. Anya? Ay, di kay man mangrabak nanang. Saan man anak ko? Sana ka mangrab-rabak. Masikuga ka talaga. Nasuro ka makabulan to'y inawag. Anya? Asino kumamot tinubyo yo? Jay, naamamok idi kasariyo ka ni Roy. Anya? No kasta? Nabayagan nga danubyo yo? Wan, ngaminlimod ko laang. Ta amangan no lapdanak amaki boyfriend. Gamit na masikuga kon. Kapilitan nga ipudno kon ati amin kan ka. Ang asino ngay day ta, Jerry? No, nakita yu idi, tay lalaki akanayon amang isala kanyak idi kasaryo. Barkada ti kabagyan ni Roy, ni Jerry. Anya? Ay, manutawan na. Kwa? Kagudwa ti tawin ko, anak ko. Kagudwa? Mas natangan ngam da kayo, kasta ka day? Ubingkit di, Jana. Inaunalat basit ngamsi ka. Mangibabay na bakit? Bakbakitan lang arudan ng makiboyfriend pa'y laang. Sapay masikugan. At daditan, Jana. Aklo naman ti amin, ang masikugan ni nanang. Dilagbain. Sapay masikugan. Anyalat sawan nagiti taon ngay no mamanda masikug. Ay, makapasuron. Anyat mabalin mo nga kat ubing paimot ni nanang. Ubing katikas jayan. Nasuro ko na 50 titawan na. Nagsikug pa'y laang. Bakit? Aging nga nga adda binulang ti babae. Adda pa'y posibilidad na nagsikog. Kan balumot ni nanang. Basta masurunak. Jak amo ti sawag. May stress ak, Roy. Garang ganjang magayam di katugang ang manakaw. Awan mo't binakatan kan ayat, tatang. Wala nga nagpasikog pa lang, Mike. Bakbakitan. Awan dakas na, tatang.
Ken nagayatan na matday jay. Awan pilot anak ni Diana nga anak na. Nga may sukat tinagsikugan. Maadlan kaming tulat na iti anak, tatang. Sana na ita ti puntaw. Jay kinagatal ti katugangam ti ibagbagak. Bakitan ang nagpasikaw. Nasakit tinakamyaw tanagtinag iti sabali ni nanang. Amok atatang, kursunada yaw ni katugangak. Pakpakawan mo ta. No agaramak, tay ubing, sana tay bakbakitanan. Ubing paimat ni nanang, 50 na lang. Bakitan, tikas tatawan. Timako na nga ubing, kat dagitay agtawan iti 25 nga agpababa. At damat punto ni tatang iti imbaganakan karoy. Pudnumot ngamin, imbes sa siya kumatagsikog, ngam saan tayo sumutan tinagsikog. Amok, asakit lang tinakam ni tatang na jay, tanaunaan da. Madlaw nga may nakursunada na ninanang mau. Anya? Akin sana bali, damat mako na anobyo na. Takderan ng sama, tisikog ni nanang. Diyan mo ah. Ay, masurunak. Anyalat ibaga dagiti taon ngay no maamwanda masikog ni nanang. Akit bay am ti saun dagiti tao tinapatag. Takderan tinobyo ni nanang tisikog na. Madlawan ti tiyan yo, nanang. Anyat plano yung itinobyo yung ngay. Di ka agkasar. Ay, ori saan ang ti selebrasyon. Basta agkasar kayo. Agabrod pa ni Jerry, anak ko. Dandanin ti flight na. Intun agbakasyon, isunto, ti panagkasarmi. Kaagkasar kayo pa nga umunaan, nanang. Tapnawan pa kasarsaritaan nyo. Ay, awan baby, ang kuno anyaman ti ibaga ti tao kanyak. Saan mo't nga isuda ti mang pakpakan kanyak? Ken, sa anak, apa-apektaran kadakwana. Nanang? Kuna ni Jerry, intun agbakasyon ka no, sa kamintog kasar. Ni Jerry ati masurot, ta isukat nga rod ti lalaki. Nanang, lalaki timpas ngayo. Wen, anak ko. Nika, anyat sangitan nyo ngay. Di ka sangit atan kan anak yu pailaan. Kasano adya kag sangit. Katimbawag ni Jerry. Agawawis kit din, tiawanan bain. Ha? Apay, anyat yaw awis na, nanang. Kasar na Ha? Kunak man no da kayo ti kasar na. Ulbod gayam tayo dyan lalaki. Manangal lilaw. Kalpasan na sinikugan na. Pinagtalikodan na ko. Ay, nala, baybayan yun no di na kayo kaya. Di yun ikamat ti bagiyukan ko na, takababain. Uray ko man no saan nga ubing ngam da kayo. Hanggang kasanod nga iti anak mi. No kaya't yo, ampunan min timpas ngayon, nanang. Ha? Mayat kayo? Ipampun nyo ti anak yo kada kami nga agasawa? Lakay, pasensya kan no jak na man adagos kan kada ito'y. Apay no ampunan ta timpas ngay ni nanang. Naibagak kan kwa na daytan. Ay kayat ko Ang naimbag no umanugot ni nanang. Kat ay wag Naku na naman panunutan na pa'y nga umuna. Ngam patsat nga umanugot mo't laday chay. Ay eksakto naawan pa'y mo't anak ta. Barang no iti panangampun ta kat maadaan tamatan iti anak. Ay na, sapay la ko mga rodroy. Sa bagay, awan sabsabali iti ampunan ta. Tamis mo akabsat ko, Roy. Ampunan nyo nga rudin timpas ngay ko. Ta tinalikudanan ni Jerry ti anak na kanya. Jakon makontak ti awanan, pain a lalaki. Ay, agyaman nga rod nanang Sana bale, awan mo't sabsabali. Mismo akabsat ko ti ibilang mi nga anak kan ni Roy. Ay kaawan kan sumre ka kiti trabaho anak ko. Jak masango ti agaw-awir. Anya trabaho ti sir kanyo ngay. Para lutong iti may sa beer house. Ket amangan no agistiin hak iti pagtrabaho.
Awan ka di pa, Jana, bakit? Saan ka pa yan masikog? Ay, awampay mo. At daman binulan ko. Kasangsangput na. Kasta ya. Hala. Di ta mapukawan ni tinamnama, bakit? Dumteng tulat ta. Saan pa'y siguro nga ita? Ay, wana. Sana bale. Adda ni baby aliwliwata. Kabayatan ti panangururay ta iti anak ta nga agtao da mismo kadata. Uon, bakit? Okay. Kumusta ka numot na ni nanang? Ita ayan ti trabaho na. Di mo't agaw-awid ay. Agawid to kanumain to numay alawas. Adda kanu makadwa ng agawid. Ha? Sino ka nungay? Diyan mo di na mo imbaga. Maamuan yun to, kuna na mo ilaan. Adda kadwa kasi mangpet, anak ko. Joel, iso ni Jana nga anak ko. Naimbag nga oras mo, Jana. Kastamad. Ala, sumrag kayo. Sige tayo nakitaan tayo lutlutwag. Sino di kadwa ni nanang nga simbang pait, Jana? Diya ka mo masurunak manan no kastoy laang. Ha? Apay manan aya, bakit? Atapok nga ang mga nonobyo naman nanday chay. Anya? Ay kat awan takas na. Basta barulakit di. Oray pa'y baro, masurunak. Saan sama ta trabaho ti ginagara ni nanang ijinapanan na? Relax. Di ka agung unget. Aw-awatam latan ni nanang. Ubing pa'y ngamin. Ubing nga, bakbakitanon. Nasuro ka na 50 na nga makinobyo pa'y lang amin. Sana nadidigra iti nakasikugan kwa na. Bumakutin ni nanang saan ngagnaknakam. Di mo pala sigurado no nobyo na dayjay wano saan. Ay na, sana basta isang put dito'y balay no saan na nobyo. Nobyo na dayjay. Kunak tupay kat. Nagparik na kanya ka nobyo yu ti lalaki akadwayo si mangput nanang. Ay na anak ko, maawatan na ko ma. Kasapulak mo't atikad kadwa. Tikat ako nainay ko. Okay laang ko man, no saan manan nga ubing jay nobyo yo. Maditilakay, tamabiit amatay Jana. May mayat day ubing tanapaot pa iti panagbiag na. Ay, no siya kamay sa uray saanan. Di kayon makiasawa. Sinaan nyo kay din na dyan lalaki. Ay sana mabalin anak ko. Ngamin, masikog ako. Anya, apay nagpasikog kayo manan. Ay, tiyamo ka ka awanan. Ta, bumakita ka nga ruday. Nang adamo manay. Hanggang sana balay anak ko. Sana kon nga itarayan ni Joel. Tatderan nan tisikog ko. Unay kayong matan. Diyak pa'y lang nagsiksikog. Nga masikog kay manan. Jana, bumuludak man iti kwartam, anak ko. Ne, pangusaran nyo iti kwarta, nanang. Ay, surutok ko man ni Joel, ijay lugar da. Imblak nakmut nga minen. Jakon makuntakan ako. Apay, nagapa kayo aya? San mat? Ngam ko na nga agawid ijay lugar da. Tayaban na dagiti dadakkel na tadumanundan. Ang gamawan mo ten. Sapay, daklagatat jay inala na kwarta. Nasuro ka 20,000 pesos. Anya! Anya nga di husto di kunak. Pinanawan na kayo man ng tinobyo yo. Ngalan anak ko. Ikan nakiti kwarta ta surutok ni Joel. Pangasim. Anya turong-urong aaban nyo asim mangpud nanang. Ala, sumrag kay mampay. Kumusta tilakad yo? Inalilaw nagtay jaya Joel. Ada mo gayam asawa kan anak na. Kinsan lagaya masyak ti sinikugan na. Talo kami sinikugan na. Ay na, diyak kayatin tagsaw nanang. Tamangan numasakitan kayo laan. Iso sige, isang itulatan. Anya ngay, anusan nyo Natangken mga minti ulo yo.
Nabayag mo't basitan ng agdandan lata dyan na. Apay nga ta, adita mo't lamad daanan ni ti anak. Ay, wen nga rod alakay. Jakman amo no apay. Apay no agpakita talaga ni ti doktor bakay. Agpa-check up ta, tapno ammo ta ti rumbang nga aramidin ta. Babae ti impas ngayon, nanang. Itata nakapas ngay kayon. Kaya't yung kadi nga ipaampun manan kada kami ti impas ngayon. Apay, kaya't yu aya nga ampunan manen timpas ngay ko, anak ko. Wen atan eh. Nagpa-check up kami iti asawa kat. Ay, siyak gayam ta da diferensya na. Iso adi ka maadaan iti anak, nanang. Anya? Iso ano kayat yu? Ampunan min timpas ngayon manan. Tapno babae kan lalaki ti anak mi kan ni Roy. Ay kat, ay da kayong anak ko. Basta di yu baybayan idaa. No bilang tawa nakton. Sana bale, ta kabayatan ang napigsaak pa'y. Tulungan ka, amang padakkel kadakwada anak ko. Ay na, agyaman ak nanang. Kat pasensya kayon no nakangag kayo kanya kitag kakasakita sarita iti kalabas. Ala, lipate munda kita anak ko. Mabainak lang amin. Kat agyaman ak. Time pa ayanda kami iti ampunan mi iti manugang yun, nanang. Ala. Basta aywanan nyo anaimbag dagita addim, nga agbalin, nga anak yun. Da kami nga rod kanila kay tinang padakkel kadagiti dua kakabsat ko ngayon bilang mimeten nga anak. Naragsak kami iti asawak, tauraysan kami anay paayan ni iti anak, at damot ampun mi nga imbilang mi kaspudno nga anak mi. Katita, agisiskwelan dagiti anak mi. Kat bumakit matan ni nanang, kat nabayagan asaan anak kinobyo, tanadidigra iti inaramid dagiti ex na. Alakastan, tuy kabsat wano gayam mo, Jana. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, di sa balimanan, apakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parity script, kan drama, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless ka na kayo amin. Manipod kani Kabsat Rohel, saan napod na anagan, tintay patangatangay drama itangam sakbay na, hello kada kayo amin, welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Makablawa mampay, da Sir Armando Baubawen, Sir Jose Apostol, kani Ma'am Maricel Kaling, ni Talavera Nueva Ecija. Kastimanti ko na ni Kabsat Rohel. Dear manang biyanang, Jack ilibak asyak tay lalaki asaan amapnek, wano makontento iti maysa a babae. Pasaray adda chicks ko, ket no matiliwan nakta asawak agbalbaliwak, ngam kalpasan ti sumagmamanungal daw, aramidak tumanan. Rugyak man nga rod, ti agsalaysa. Nagapgap wamanan, itayan di bruha nga kula si Sem. Tangiwa mo mamay, kababain ka dagiti ka aruba. Ibabain nak mga asawa ma, dalain. Apay, ibayin mo ti kadat babaem, ibayin mo ti aramid mo, Rohela babaero. Aguli magkakunak mo. Oh, umay ka. Ala, mapantay ito si Silet. Dalasem! Manyaman ti sang-sangitam ngay may dito'y balaya, hindali. Jay manugang yu ada manan babae na. Nakitakti konversasyon na iti cellphone. Kanayon dagayam nga kit-kita ijerwar. Anya? Ay, dali na naku aya. Aginggat ka ano aya, ti kasta, apanaganalos mo. Di pa'y lang gamain nga ipagpagak. Asina amon da jay aruhel. Angam di mo mapanawan. Kuna namat ngamin nga agbalbaliwan nanang.
Madamat gayang baromanan nga siyaks na. Isu nga road, apanawa maun. Sina amaut. Takon sumisyon mo lati ipapay na ka. Tila maasyan kan ka nga asawa na. Kitaam man talangam, kitaam. Nagkutong kan, bimakit pa'y tilang amaun. Una, taga po dahi ta iti stress. Kano nga road na sinaam? Ikak pa iti last chance na nanang. Barang sinaan na dya nga babae. Kasaok tumanan no maminsan. Dalin ba kayo? Itay pala kasarita ka. Sungbatan nakmat Kasarita nakmat bakit? Sorry ka din. Promise. Agbalbaliw akon. Kare ka nga kare ngam awan mati matungtong palmo nga karim. Nasaysaya at laangan no ipanaw kung dagiti anak ta. Tadya kayat nga makit kita dati kanayon nga panag-apata. Ay, saan abakal? Anya ka di? Ornusan tate amin ka data, ha? Di mo mo't ipanaw da kita anak ta, ha? Amumot nga isuda ti agas ti bambanog ko. No napatag dagiti anak mo kanyam. Apay nga ron nga kastatar aramidam. Apay nga agbababae ka. Las day dayon. Promise. Mabanbanog akon, Rohil. Namin adun nga daras nga pinasakitan nak. No matiliwan ka, agbalbaliw ka lang iti sumag mamanong aldaw. Inton kwan adamanan siyaks mon. Ulit dalin. Maudin day di at chicks ko. Promise. Ay na, Mala. Uston dalin, wan. Di ka nagsangi. Mala. Oh my God. Taarakupan ka man. Isunan dalin. No kasta? Namati nagsinatan, Rohel? Wen. Janin. Pudo matimbakin ko na. Asika ti last. Sika ti maudi at chicks ko. Di ka nayunan. Kan isukat at chicks ko. Janin. Sabay ko mga ruda. Naaklon ko ti agbalin ang number 2. Basta di ka nagsapol iti number 3 kan number 4. Okay? Wen, mahal. Promise. Sikan ti maudi. Basta di mo kumapagimunan ti asawa ko, eh. Tadyak ay ayatan da dyan. Sikat ay ayatan. Ti love ko. Asawa klaang iti papel da dyan. Ngam sikat ti pudnong ay ayatan. Agama na, Rohel. Promise ko man. Sikan ti maudi a lalaki iti biyag ko. Diyan ko nagpaara matuuray asin. Hello, Janin. Apa yung imawag ka? Adak pala dito balay. Anya to, Rasen? Kunam adito'y kang agarmusar. Ayan mo ngay. Pasensya kan, Janin. Naladawak anak kariing. Apay? Napuyatan ka? Anya tinararamid yu iti asawa mi di rabi eh? Ha? Apay napuyatan ka? Ay na. Awanti naramid, min. Diyak laang makaturog. Di ka kaya makaturog? Nga mapaya di na kinawagan? Diyak kaya't ang malisturbo ka. Alan taamangan numangag nagtasawak sa nabali. Agdiretsuak di tayong tunmalam nung madismisa kiti trabaho. Sige, sa paang tiwaya. Wen, sige. Babayan. Maditel daw ko, Chris. Ne, apay aya, Janine. Anyaman ti pakapagpagtripa mo. Nagapa kayo man ng itinobyo. Makapasuron nga, Rod. Napuyatan ka no, idirabi. Anya nga ta tinararamid day kasawa na. Apa yan napuyatan? Ay, makapasuron na talaga. Kasla mabagtita ka mang pampanunot, Chris. Ay, sustay ito eh. Awan ka rin nga magreklamo, kanagimon. Taasawa na tayo dyan.
Yura man nagpatpat na, kasanda maturog, tagasawa dakit nga ron. Tek sakto pa di asawa na, tapno agapa da, kat agsinadan. Ay, sos, maditi kas tapang panunutim Janine. Kita ang basit atan eh. No agas asta ka. Kaso na si Kamit, tente original nga asawa. Di namot nga minon ay ayatun di asawa na. Siyak ti love na. Mapilpilitan laeng nga agaw awid ije ayan ni bakit na. Tamabuteng ang maidarom. Ngam, siyak ka no ti pudno ay ayatun na. Natural lakas ta ti bagana ken ka. Takas tamat at talaga nagiti papaero. Aramidan dati amin, tapno mapamati da dagiti chicks da. Akensyo sa andan nga ayatan dagiti asawa da, kesyo napilitan dala ang anak ikalay sa, ken daddo mapay. Agtang na ka man mo't, Chris. Di ka man agpakalain. Amo mayati agpaiso arik na ni Rohel. Di mo man mo't padakson ni Rohel. Taagpaiso amin nga ibagbagana. Siyak ti love na. Iso nga itaw-dawat ko ang mabalo ko man. Tapno nawaya kami nga agpadpada. Anya? Rohel. Rohel, agringkan. Agringkan. Ne, anya daw orasan? Alas 11 iti rabi. Ala, apay nga di nakrining nga dakas. Naimasak mo tin tinaturog. Diyan nga ron kaya tamadisturbo ka. Malala, agmurmuray kan, tagawid kan, mahal. Ne, anay ko. Apay nga, simbakit mo tin ti saka kon dyan eh. Ha? Apay? Ay sus, sumruman nga tanti sakit si saka ka. Nalipatak a bawal gayam timpa si dam itay abukal di balatong. Ha? Anay ko. Iso ay No kasta, bawal tibukal ken ka? Wan dyanin. Anay ko, nagsakit mo tanti saka ka. Kat numarigatan ka, magnao, di intun bigatan nga agawid ka. Wan nga ron, marigatan na kang maneho no kaslay. Sige, intun bigatan nga agawid ka. Pag tumara kiti akas ka, bareng pumipyan mo damdama, taagawid ako rerabihin. Apa, nakmanin ti asawak no siya kagawid dyanin. Sampay ko matamaawatan nak, Wan. Anay ko, anay ko, Ne, apay nga agpilpilay ka nga si Mangpat. anay. Kan, anya turasan? Nagapwa man na naya. Nag-istamba ki balay ti may saka trabaho ak bakit. Tas simro ti sakit ti sakak. Anya? At sindak amay kontra ti sakak. Iso simro manen ti sakit nan. Agsasaw kay tagpay, so ano anya? Pudno ti bagbakak bakit. Itaamot ngamin at isakaw. Medyo limtag pa yun eh. Ah. Sige, mangan ka nga rudan. Mabsugak pa. Pinakanak di ka trabaho ak dalin. Dahito ti agas mo, Rohel. Agtumarkantap na agimbagan data sakam. Pagyaman ak bakit. Uray suksukat nak, asasi kasuan kalata. Taasawa kakat nga rod. Dahito ko mamat ti kita ama. Ti sakripisyo kanya mga asawak. No ada na sakit nga rek na am iti bagim. Siyak ti mga asasi kaso kanyam. Well, amok da kita regrigat mo kanak dalin. Di ka matanaga. Amo matgayam, ngam apay nga ron nga agsisiks ka pa lang. Last day dahin ko na may promise. Sigurado am lang Tano mapuno anak, hangko nga mo. Baka marakrak ti pamilya ta. Ipanaw ko dagita anak ta, kat kung ipakpakita kanya. Ay na, di mo maaramidan ti kasta dalin. Nagbalbaliwak na arudan. Diyak kaya't amaya dayo dagiti anak ta kanyak. Patpatgakunin dagiti anak ta. Katsak ngay nga asawam. Patpatgam, uno? Kat patpatgan ka Patpatgan kayo kadagiti anak ta. Kay, kumusta kayo ni ti asawa, manak ko? Mayatan nanang, naurnos may mananti bagbagimin. Pinakawan mo manan, madamdama, agbabawi kan tumanan.
Oh, look-lookwen na kalajay asawam anak ko. All-ulawid na ka. Saan mat kit di? Tamariknak mat no sinserte pa nagsauna-unuhaan. Seryoso mat kit di nga agdaw-daw at iti pamakawan no kwa. Ipagpagapok kadagi di anak me, iso nga pinakawan kumanan. Diya kayat ngamin nga marakrak ti pamilya mi nanang. Sapay makaama mat dagi di apo kuyo, kayat dati amada. Ala-ala, sapay kumbag nga raw tapod now nga agpalbaliwan jay asawam daled. Good morning, Rohela kay. Kadigdigos ko. Awan trabahom tadta, iso nga nagpabangluak iti husto kan nagpapukisakpay. Ni, imubing ka mga agpaiso dali. Para kanyam dati nga panagpapaubing ko, Rohel. Kanti pa nagpababanglok. Manipod tadta. Rugi akong tagpapintas kan agpaseksi. Tapno hanak nga isok-sokat. Ah, Ay, nabaybayak namin ti bagyak iti kalabas. Nagbalinak nga lusyang. Ngam tatahang kun nga itulok nga aglusyang ak. Masapul nga agpaubing kan agpapintasak. ha, ni, ti ka trabaho ak tumuawag. Ha? Ayan na, katakman data cellphone mo. Kita ka man eh. Pari dagol tinagan tumuawag. Dito, Asino nga data nga paridagul? katrabaho ak nga raw. Babit lang nga. Song batak ti awag ni pari dagol. Mapanak i Jerwan. Nariga ti signal dito unag. Ayan mo nga'y, Ruhel. Uro-urayan kahit ay lang. Nakaluto ako ni ti pamigatan ta. Sige. Umaya ko dyan eh. Agpulasak na bit. Ha, sige nga, Rod. Dito'y ka nga agar mo, sir, ha? Urayan ka. Papa naman ang Rohel. Papayaban nak ti katrabaho ak dalay. Mapan mi kitaan di gatahangan na alugan na. Agpakpakuyog namin kanyak. Ha? Kat, agarmusar ka pa nga ron Saanin? Ija ito. Ta sigurado apakanan nak ni pari dago. Sige, agpalis akong. Ta sapaan mi ka no terumwar. Suga ka. Nagustuhan madla ka ti linutok ang papaitan ti baka. Wan nga ron. Nagustuha kiti kastaunay. Nga uray maiparit kanyak. Baybayan man day taparit-parit. Si daem kit di amin na kayat mo, mahal. Intong pangal daw. Bukal man ang tinutwag asidahan ta, oh? Kaimasak ti agluto. Iwasak pa iti bukal. Tamangan nulumtag man ng tisakak dyan eh. Awanan ti sabadi ang maluto. Day talaan. Iso nga ano sa mo na, mahal. Masakit man ang tisakak dyan eh. Diyak makadrive eh. Kasalungay ang makaawid ak no kastoy. Amay ko. Balay mo ti ayan mo. Anyat pagdanagam ayan. Urayin lang kung nagit anak ko yung balay. Kung ngayon nakipasya rida. Simruma man ang tisakit tisakak kanay ko. Ruhel, adupay ti aldaw. Agtalinad ka pa ilang dito'y balay. Tasi kaswan ka. Ilutuan ka iti naimas asidaam. Ilutuan ka iti bukbukal. Si Kaman? At ang agsakit tisakak no kasta ti pasidam ganyak. Saan? Saan, mahal? Taagas mo da kita. Loka ka talaga, Janin. Impamuspusan ti pa nagtalina ni Rohel iti dagus mo. Para-paraan lang, Chris. No, Jack, pagsidaan, iti bawal. Kanayon nga agdardaras nga gawid. At least, no sumakit ti saka na, adalaang iti sidong ko. No kasta? Saan pa'y anagawin nga ging kaita? Wen, Chris, adapay laang di tadagus ko. Ayan na kanumanon ngay. Adda ka numat ija balay ti katrabahuan na nanang. Limtag ka numanan dya sa kana. Isungahan pa'y nga makaawid. Insend na mat ti picture ti sa kana. Limtag mat nga agpaiso nanang.
Ay kasanod nga iti trabaho na. Saan na si Mrag? Naglangan ka no, nanang. Kunak nga mapan ko iawid, kat kuna namat nga itulod ka no di katrabahuan na. Nasukir to mo nga minjay asawam. Amo na maipare ngam si daun lalata. Ay, no, saan pa nga makaawid? Ituludak iti agas na ijay bala iti katrabahuan na, nanang. Janin, agawid akong. Ikarigatak tagmaniho. Or-orayin da kong dagit anak ko. Rohel, di na kun panawan. Di mo nayayatan ti asawam. Kunam asinaam. Ngam, di mo mutla sinaanan. Kasi dagit anak ko janin. Orayin tationg nga panawan. Jakon makauray, Rohel. Jakon mauray ang mabalo ka. Iso nga, ibagatan ti agpaiso iti asawam. Anya? Asus, saan ang mabalin janin? Abay, kaya't mo nga agdaron di asawak. Makaamo ditan. Basta, kaya't ko nga ipakaamo ti amin ken kuana. Anya tamom, no maamuan na dayta, ang mga no apaan na ka, kat sinanakan, o di nawayatan tun. Nya, ay saan janin? Di mo aramidon ti kasta. Ne, asino ka? Ay, agura ka. Kasla mabigbig ka. Si kadya kachat ti asawak idi nga chicks na niya. Wen, iso ngay mayak. Tao may kun alaan dagiti kawas ni Rohel. Anya? Di nakakanunay ayatan di asawam. Siyak ti ayatan na. Mapilpilitan lakano ang makidenden na ken ka. Ta ipagpagapo na kadagiti anak yo. Anya? Pumanaw kan! Anay ko! Awi nga sibat ka ngay! Pumanaw kan! No di mo kaya't nga ipagat-pagat ka. Awan babayan mo nga babae. No kaya't mo nga gawan ni Rohel, kukwam lang. Igatang amin tibado na. Hamong alaan nagitibado na itoy. I-provide mo amin nga kasapulan na. Rohel! Nawayatan nga din na. Impadawat na kan ti asawang kanya. Ikunam, pakaragsakak tinaramid mo, janin. Riribok tinaramid mo, janin. Awan karbangam, amang sungat-sungat iti inadagit anak ko. Apay nga yakas ta ti bagbagam, Rohel. Kunak man no siya ti ayatem. Apay nga yakas ta maten, Rohel. Kunam, di mo paganano ti asawam. Kat nakasagana ka mangisina ken kuanay din yaman nga oras. Gitakan! Bagtit na dyan babae dalin. Di mo patpat yun na dyan. Kaya't nala dadaulan ti pamilyata. Pumanaw kami Rohel. Ah. Itad konti wayawayam. Namin adon nga nagkari kang agbalbalew kan. Ngamawan lahat tamot gayam. Inaramit ko amin nga kabaalak nga mangipaay ti kasapulam. Amin nga panag-asikaso impaay ko dayta. Ngam talaga nga saan ka nga mapnak iti may nga babae. Isong awan mabalin ko. Di na kumama panawan at alin. Di mo ipano dagit anak ta. Maasi ka kumama kanya. Ayaw ba mo niya shakes mo? Tyson ti kadanam. Sige, mapan kamin. Panawan da kan. Dalin, mabit lang. Agsubli kayo. Diyak makakamat ka na kayo. Talimtag ti sakak. Dalin! Nakitam ka din ni Janin, Chris. Ala, awanan Pimanawan, Rohel. Nasakitan ka no iti husto, gapoy tinaramid mo. Iso pimanawan. Simurutan iti lakay abak na nga garaaram ken ko na. Ha? Panangkulak, lipate mo jagayim ko. Tadan sa pali anobyo na. Simpahang matantipyag mo, Rohel. Nanang, pangaasiyo ko ma. Ibagayo no sa dino abanda ti ayan dadalin. Tasurutag ida. Lading itek baraw. Ngamjak amaw tinapananda. Nanang, pagpagaasya.
Parinto mga kitisangwanan nyo. Ay, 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 ay. Ibangayo ko man Ay, sa ay, di ay, mo- ay, di ka pa rin tumang itisang wanak abaraw. Tauray agan ano ka. Awan na talaga ti maibagak. Tadyak amaw, ti ayanda. Nalang, sige na. Eh, basta ti makunat, kastoy. Napunwanan jay anak ko. Nabayag agundaway nga inaw awat na ka. Ngam, nagpatingga siguro mo tang ti pasensya na. Adamo rik na jay anak ko, masakitan barok. Isuasapay kumaa, tama awatam, no di nakan kayat. Aklonum kumaday ta baraw. Kasta unay pa nagbabawik ngam naladawan da amin. Taimpanawan da asawak dagiti anak mi. Awanan ti pakakuntakak kadakwada, tain black nakmutan iti social media. Manipod idin, jako nagsapul iti sabali a babae, taururayak ti panagsubli ti asawak kandag iti anak ko kanyak. Kataging gaita, si uurayak latta iti pamilya, kat sana kamapukawan iti namnama. Patsak ngagsublin tumutla ang ti asawak, kandag iti anak ko kanyak. Alakastan, tugay mo, Rohel. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggan, di sabali apakasaritan, wano kapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, parit script kan drama to gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, Diyos tagngina, kada kayo amin. Manang Biyana! Hello, naragsak ngal daw iti tunggal maysa. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Aldrin saan napudno anagan tintay idrama. Ngam sakbay na makablawa mampay ni Ma'am Samantha Claire Makaraeg dita Saudi Arabia, ni Ma'am Connie Agana dita Hong Kong, kani Sir Sherwin Balikat dita Apayao. Kasi manti ko na ni Kabsat Aldrin, dir man ang biyanang, agbaliw-baliw ti pangedeng ko. Jakman amo, tano adaing kedeng ko, pagamuan tagbaliw latan ti panunot ko, banaga pa kaungong takit ti padak a tao. Gatap numawatam ti amin, rugyak ti agsalaysay. Agpagapas tayo nintun bigat, Aldrain. Rumwarak tayo nakmangayab iti tangdanan nga gapas. Sige na, nang. Tasyak ti makamu iti pasida tayo. Mang tiliwak ton kadag iti manok ko. Sigurado ka? Tapno amaw no jakon gumatang iti ipasidata. Una nang, siya kung ti makamu iti dayta. Malang nga raw. Mang tiliw kanton iti uray talaw. Ta adudang nga gapas. Una lang, di uray 5. Nakaluto akaw niti innapaw Aldrain. Naparti mo tay ipasidata kadagiti naggapas. Ay, masaya nga nakmoit amang party kadag iti manok ko na nang. Sapay nangina tinitive a manok itan. Sayang no ipasidata yung lang. Anya! Kahit anya nga rod nga iti ipasidata. Aldawan na nakaw. Di tapay nakaluto iti sidaon da. Di kayo matanagan na nang. Tadaginatang ko adadak kila sardinas. Ison, ilutwin tayo. Sagpawan tayo iti papaya. Mabalinay. Ayan niya kamutain. Sapay imbaga kaun a native a manok ti ipasidak kadakwada. Egit ibagayon tulatan. Mangukukob da. Iso asan ang mabalin ang maparte. Ay, alala. Inka nga rodon lutwain. Tanay, pangaldawain. Kabaabain numaladaw da amangan. Pasensya kayon, kakabsat. No sardinas ti maipasida kada kayo. Tanay, saan mo't amabalin na partyan dagitay tarakin ko amanok. Ta mangukukop da. Di bale, tayin maminsan, mabalinan ang maparti dagijay. Ayabanda kay tumanan inton panagraraep. Aguma kayon tong agsida iti native. Malala, mangan kayo lang kakabsat. Di kayo babaeng.
Angkay, ada mo malako ang motorsiklo. Brand niyaw, wano sikanan. Uray sikan hadlaang angkay. Takurang ti kwartak no brand niyaw talaang. Ada mo tayo ilaklako na kanya ka motor. Motor tayo ka na kanyantem. Mano nga angkay. Nalakalang. Kasla na kuna na iti akin simil lang. Gamno kaya mo. Kuyugan ka. Tamapantay di balay ta. Wan man angkay. Nagapwa maldrain. Namalman kamay. Napan ko kinita jay ilaklako da motorsiklo nanang. Apay, gumatang ka, iti motor mo. Wan nanang. Tanay bagla pagluganan nagpaili. Wano adda papanan. Ay ka, makaammo ka anak ko. Kaano nga'y nga alaam? Inton bigat nanang. Manang! Adda ni Aldrin! Ay, ada, kabagis. Kam din sa pay mo na kareg. Apay aya, ada ibagam. Nagpagpakuyog ngamin kanya kiti kalmar. Mapan may kumabayada na. Tayo mo to nagatangan na. Diya mo na uray di balayan. So nga imaya ko na dito. Aya, ay mabit laing nga raw. Tinakringain kabagis. Ay na. Nagladaw kamay nga agriingain. Amom nga adalakad jo ita, di mo sinapati nagreeng. Ada ni uncle mo, ijay salas, ururayon na ka. Abay ka nanang. Ne, kano mapanyo kanugatangan tay motorsiklo ita. Sanaya, magpakpakuyog ka kano kuana, idi kalman. Ay, nagmadi magngarod dyan na itagtagainap ko di rabi nanang. Naitagtagain mo nga. Naidong parko ka no di motorsiklo. Ngay man maneho. Iso ajak tuluyon na nagatangan da dyan. Anya? Kag, natulag yung samot tayo dyan panggatangam ko ma. Uy, mapalim mo nga ibabawi nanang. Iso nga ron nga dabalikas ababawi. Ibabawi ka aja tulagan may. Anggal, pasensya kayo. Ngam nagbaloy ti pangedeng ko. Lugan lang ti katangag. Mabuti nga kag motorsiklo. Tanagalas ti na itagtagainab ko dirabi. Ay ka. Anya nga iti bakak iti kaanakan ni baka ngay. Anya ti rason ko. Sapay damnaman na agatangam da jay. Kat ibagayol tana. Alugan gayam ti katangag anggal. Ibagayaw ang nagbabawi ah. Si Kanti mapan magiba ka? Alangan asyak payla ti bauna mapapanitayin na. Si Kanti mapan, tanagriga mo ti mang namnamay ti awan. Akabay, awan ay ti karbagak nagbabawi mo. Aldrin, anyat kasurun mo asim mangpay. Na, Ay ako, jay kaanakan ti asawa ng gala. Gaputa imbabawi ti manggatang iti motorsiklo na. Pinagsasawan na kon. ha? Anyat imbaga na ay Ipilit na agatangag ti motor na. Gadyak ngarog kaya din. Tila imbagbaga na kanyak. Masurunak. Mangilawlaw anak kano. Nakautang kano iti balor ti motor na. Tatiam muna, kat sigurado agatangag. Na, adamo ngamin kamalem anak ko. Taim pa sigurado mo ngamin agatangam. Ho! Imbabawik nga ron. Apay maditag babawi. Nagalas ti panagsasaw na. Dandanik latapis. Anya? Ay, Aldrin di ka agkasta-kasta. Taadda ka malem. Agpakumbaba kalatan Apay ngamen, makitultulag ka. No di mo gayam tungpalan, titulagan yaw. Abay na lang. Kahit yung arot aya ama disgrasya Nagmading arot ti na itagtagainab ko. Adda karbangak agbabawi. Tadyak kayat ti maisagmak. Nalala. Husto nga rudan. Di kan agungayt anak ko. Basta intun maminsan.
Sakbay makitulag ka, anak ko. Siguradwang pa'y nga umuna no final ti desisyon mo. Tano alanganan ka pa'y. Di ka pa'y la makitultulag anak ko, nalawag. Insan, agkasara kon iti mabiit. Si kanto ti may nga abay Ay kayo na insan, di talaga ayam. Asino iti pakiasawaam kasinsin? Katrabahwak metla ijay syudad, insan. Aya, ay mayata. Tapno saan ka nga bakit abalasang insan? Nakasao ka matinsan. Kuray matsika, lumakay ka na baraw. Naimbaglakan niya ka, talalaki Kaya no kayat ko ti mga asawa, makaasawa ka dagaws, taado ti mabalin amaaram dita. Kanya pa'y lang arud ti kuko am nga insan. Agaram kan at mga asawa ka matan. Awan iti panunot ko na ita insan. Aglaklakaya ka baro. Anya? Ay sus, narigat tawan partner na insan. Mga asawa ka kiidi matan. Tapno makaputot kan. Saanan insan? Baybay amon na ta sa asawa dita. Apay, sino ti oray? Kita damot tantay mangkasar kada kayaw, Edna. Ni insan Aldrin, uncle. Iso nga minti may nga abay. Anya, ayan na kanon aya. Ay, jak nga rod amo, uncle. Jak mo't makontak ti cellphone na. Sos, mangibaon kan ay iti mang surot king kwara iti balay ta. Wen, uncle, adabi na min. Unay ka na niya taon. Di lagbay nga isula mo oray. Barang paumayan uncle. Oh, Yaldrin. Ay bandakan. Si kalat mauray ijay kasaran. Di ka paimot na karubwat. Ada tay umay mang sukun ken ka di tarwar. Oray sudan dagabay nana. Adagaim lakad ko itang agsapa. Anya, ay naanak ko. Mapan kantua, numalpas ti kasar. Manyak nga road. Mabainak gayam nga gabay. Masapul mo gayam nga agmarcha ti abay. Unak ano agtugaw laang. Agmarcha mo gayam. Ay, talaga mo da kasta, Aldrin, anak ko. Manyak, ibagayo tamang kita dan iti kasukat ko. Masaduta nga gabay. Anya! Ay na, Edna. Mangkita kan iti mang sukat kan ni insan mo. Awan, jak mapilit nga umay. Anya? Apay kanungay, ante. Jak amaw iti dajay at tao. Kalaat mo ta nagbabaway. Masuruna. Ay, ala nga ron, te ibaga kiti daduma kakasinsin ko, ante. Ala, ano sampay laeng abalasang kaw. Pasensya amaw jay kasinsin mo. Mangilawlawan ka mo't kasinsin. Imbagam ko mga rod iti nasapa saan alas minute. Na imbaglaangan ta nasingpot tinang kasar kada kami. Na ano sa naguruuray. Pasensyakan ka sinsin. Diyak magam amo nga agmarcha gam kanu dagiti abay. Ti amo agtugaw dalaan. Nagdamag ka ko mga minadagos ay insan. Inton maminsan o adda katulag mo kat agbabawi ka. Ibagam iti nasapsapa, tapnaon may lawlawan. Mala, pasensyakan ka sinsin. Madama siguro karba nga agbabawi. Basta, mangilawlawan ka talaga, insan. Kadakin kan ano, guraan na ka sinsin. Basta siya, sinurot ko lang tirignak. Tanariga mo't numapilpili taklaan nga agabay. San aya? Nala, diya ko nagsaupay, insan. Basta jak kayaten ti makitinulag kan ka. Apay, Aldrin, anak ko. Awan planom ang mga asawa. Mapmapanayin, titawain. Ingarig iti bagay ajak mga sawa na na. Mga lakla iti pakpakanan. Oh, Ay, kag tinulong kayo ngamin ngagtrabaho, Nang asawa amin na nakakasinsin mo. Si kalat na batbatain. kat uray mabatak awan bibiyang da. May matag may sa taawan kaapak. Tanong mga sawa sigurado mo ilang agapa kami nanang. Dak kahit digasta.
Ay ka anak ko, normal laeng ti agapa nga agasawa. Basta saan agrabe. Basta man Jack, nagadukot ngay bagabagayon na ya. Aglaklakaya la baron. Agbaa kakon. Adda masabat ko na pinta sa balasang Apo, nagpudaw kan siksing. Saan siguro at taga dito'y dayta? Nene. Umis-isim mo't ako mitkita kanyak. Kumusta, Aldrin? Nay, amunak man. Ha? Uy, apay di nak mabigbigan. Kit-kita nak matlatan iti pababakan pa nga to. Sandra? Wan, siya nga rod. Allah! Ay, pasensya ka na. Di ka mo nabigbigan. Nagbali mo kami ng titsuram. Si Mexica, pimudaw kan pimintas ka. Kiminis ta rupa mon. Awam mo tindag iti nagdadakila ka murom sila. Wen, ta pinaagasa kon, Aldrin. Itakan sa lang agawid dito'y lugar tayo Wen, ta nabannog ako nga agtrab-trabaho di Manila. Agsubli ako dito'y lugar tayo. Ay kayo na, kakadwa tayo manayin. Kahit nakiasawa kan. Ay na, saan pa'y? Awan mo't mailawan na mangayat kada tao. Oo, di ka man Sandra. Iti kastaki na pintas mo. Awan gusto king ka. Jackpot siya. Saan man? Pudno ti ibagbaga ka, Aldrin. Awan pa'y nobyok. Oh, sika nga'y. Nangasawa kan? Nagpadatang arod, ano kasta? Awan pa'y nobyak. Anya? Anya pilat ko kuam nga'y. Mangkita kan iti asawaan. Kaya tinaklakid di Sandra. Ha? Di nakman rabakan, Aldrin. Anya kumamot nga ti kinayat mo kanyak. Kat di naktupay panpansinan ni di adaak pa'y dito'y lugar tayo. Iti day jay saan itan Sandra? Makayawan iti kinapintas mo itan. Pimintas ka mo ngaminayin. Pimudaw ka pa yan. Thank you, Aldrin. Sandra, mabalinti umayag pa siya iji balayo inton malam. Ay, kat. Uwan ha? Sige, tagluto ak iti pangrabyan tayo. Mangan kanto ni Jibalay, Aldrin. Lanang, inaksarungkara ni Sandra. Kaya't yumot laka din ni Sandra nga agbalin a manugang. Ha? Sandra? Jay anak ni Damiana? Una lang, nag-aawid din dito lugar tayo. Saan ka nung nga agsubli iji Manila? Anya? Kunak man no aglaklakay ka baraw akas iti kunam. Saan gaya mo na lang? Kaya't ko gaya mo ti mga asawa. Ni Sandra ti kahit kong armain. Kaya nasaya at ano kaya't mumutlaang ti mga asawa anak ko. Malangaraw, lalaingam, tapno, aklunan na ka ni Sandra. Naimbag nga orasyo, Nana. Nay, si kamagaya Maldren. Sumrag ka ba raw? Agyaman ak, Nana. Umay ka. Anyat gagaram. Nana, umay ko kuma-arman ni Sandra nga anak yaw. Ha? Ay, kastaya. Sige, mabitlaan nga raw taya bakti anak ko ba raw? Sigurado ka alab na, Aldrin? Amangan mo't no paglulukan na klaan. Ay saan? No kayat mo, panagnagak da ita. Babaan ti panangi kasarkon ka. Seryoso ka kadiya talaga, Aldrin? Uwan ko na kamay, ay ayatan ka. Kaya't ka nga ikalay sa, iso please, aklunan na kumahan. Diyak kayatan ti agpakipot, Aldrin. Diyak kayat aparigatan ka.
Iso sige, aklonin kan. Yes! Ang yaman, Sandra. Ay, basta ati maaram. Awan ti ado at pakibo na. Ang kasartan, Sandra. Ay, kat makaamo ka Sikat ti masurot, Aldrin. Kat kasanungay abalayan, nalawagan ti saritaan tayaw. Awanan ti problema iti napagsasaritaan na panagkasardag iti anak tayaw abalayan. Ayu, wain, abalayan. Nalawag ti amin. 2 bulan pa iti urayon tayaw sakbay ti kalaysada. Naalanga raud, sapay kumahtawan to ti rumso aparikot. Wano lapod ti panagkasarda. Takayat ko ni Aldrin na para iti anak ko. Nagagot ka na singpot. Ay, uray siya ka, abalayan. Kaya't kumot ni Sandra para iti anak ko. Tanasingput mait abalasang. Agbagay da adwa, abalayan. Aldrin, makalawas laang ang tiurayan agkasartan. Wan, Sandra. Ngam, ape ang imisit kamot tayo. Nasurok la ang makabulan mo dito lugar tayo. Ngimisi ka mo, manay. Si kakit Ay. dimit. Kastoy mo ta talaga ti kolor ti kudil ko. Pimudawak laang idi nagpamanila ak. Ha? Kan siyempre, kanayo nak ama pa ni Jay Talon. Tultulungak ni Nanang nagtrabaho jay. Ha? Agsubsubli pa yun dagiti kamurom, Sandra. Wen nga rod. Insarden ko nga minun tay us-usarak iti rupak. Nasaniit mo tan ti rupak. Kanayon nga min ang mainitan ti rupak. Iso nga jak kaya tan ti agusar iti kasjay. Taamangan no kumaro ang umisik ti rupak, Aldrin. Ha? Alangaron. Iibusan tanto yung ginatang tamirinda dito store. Taagawid tan, Sandra. Aldrin, in kay alaanen dagitay maparti ababoy, intun kasariyaw. Intun bigaten ti kasariyaw anak ko. Ay, baybayan yung dagi di ababoy. Uray tadyak pa'y binayadan. Ha? Na apay ngay anak ko? Anya nga rod ti maparte, intun kasariyaw. Ay, di tayo patuluyan ng kasar, Nanang. Anya? Taapay ngay. Magbabawi ako ng mga asawa, Nanang. Agpadi ak gaya man. Anya? Ay, Aldrin, di ka gar-aramid. Di ka mangibabain manan ako na. Sana tila raramidam. Natulagan ti kasariyo kan ni Sandra. Nukas tamo lagayam, idi pa'y lakuma, nagbabawi ka Kat itala ang mat anamiris ko dahil taoy. Diyak kahit ganti mga asawa. Agpadi ak laangan. Tuladak diya kasinsin ko apaday, Nanang. Ay, saan? Ituloy tayo ti kasar. Di ka kasta-kasta, Aldray. Basta man diyakaon. Awan ti makalapod kanyak. Tabiyag ko dahil taoy. Siyak tag-desisyon iti para kanyak. Apay kasta lakalaka na ti panangibabawinan iti amin. Adaya mat kasta? Ay, pasensya kayo na balayan. Di nakmutdenggin jay anak ko. Ha! No kasta ti desisyon na. Ibagam, tao may makisarita na saya at dito'y balay abalayan. Payabam itan! Umunay ti amin, Nana, Sandra, kahit ko tagkid daw iti pamakawan. Gan dispinsa kada kayo. Gapu iti panagbaliw ti pangideng ko. Naamiris ko ngamin, narigat gayam ti agpamilya. Madanaganak ngamin. Taamagan no, agbisintulhang ni Sandra iti sidong ko. Ta sa anak mo't abak nang. Kan sigod magkit din, ngayon karik iti bagik at jak tumang asawa. Iso ang napanunot ko. Nga agpade aklangan. Mangilawlawan ka, Aldrin! Amay ko. Daytoy mat!
Anay ko, na, apay nga, agsipat kayo nga. No di mo kayat nga ikasarte anak ko, saan laang? Basta agmulta ka, gapoy ti panang ibabain mo kang kuana. Pinagmultanak ti ina ni Sandra. Nagtungpalaklatan iti kayat na mapasamak, ngam ti mapilitan nakmet ang mga sawa, nga oray kontra iti rignak. Pimanawa kiti lugar mi, kat nagtrabaho kitayan ti uliteg ko, kas driver da. Agawid akmet sagpaminsan, no daytay mapankwik ka ni ta allowance ti inak. At dalat tatay ugalik nga agbaliw-baliw ti pangadeng ko. Ngam saan na nakasi ti sigod anakaro. Amok matbasita na kontrolan ti bagik, takanayon nakabagbagaan ti ulitag ko. Kat sakbay amang dengak, panunutak pa iti mamin ado, tapno saan tumanan nga agbaliw ti panunot ko. Alakastan, ti pagayam mo, Aldrin. Alagagayam, di tamanan, tinagpatinggan, ti sabalimanan, nakapadasan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti script kan drama, tuy kapsatyo Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless kada kayo amin.